Maray na hapon! Kumusta tabi ka mo Luzon, Visayas, Mindanao? Kaya pa ang COVID? Mapagalo na ang COVID! Adi ko yan, mapagalo na ang COVID! Bala nga ni so amigo ko, pagka-istorya ko sa iya, kaya pa sir ang COVID? Ay naku Luwens, mapagalo na ang COVID! Kamo, kaya pa ang COVID? Bata ba ko sa nabagaso urula kita na no? Ang mapagalon kan COVID so krisis. Simple man sana ang gigibon, magsunod sana. Ano? Bata pati ka Ma'am Joanna dyan sa DOH na inggustuhan na. Maski Sabado, Domingo, pirtean pagal. Pirtean paapod ki mga press conference. O nata nagpaparada ko walang COVID. Sige daw. Pag sinabi pating may sipon mo da, abo may COVID na, bako man tabi ang totoo da Anyway, sa pangaran kang regular na nagpo-programa digdi, si Angel. Kumusta Angel? Mapagalo ng COVID. Ako po mga tugang ang The Flash. Natadawin na po da kong The Flash kan, saro katawo. Ang nagbunyag man sa nakan sa kuya, si Direk Edwin. Hindi po mga tugang, si Luwens Bursi Barcena ang sa indong amigo sa radyo. Ngunyan, pwede nindo akong i-text o apodan sa number na 0926-408-4376. That's 0926-408-4376. O uliton ta, luway-luwayon ta. Tangani ng i-text mate nindo ako, boda gibo na call mate ngunyan. Sa laog kan 15 minutos. 0926-408-4376. May nang mga dadarangog man lamang. Kumusta? Ano? Namiss ko man ining programa na ini, Kuya Nald. Namiss ko man daw ining programa ini, oh. Dati baga, nagkapot man baga kita kay Didi. Kaya iba nang tadigdi si Papa Mar. Si Papa Mar, ngunyan may piga-asikaso. O sabi ni 811, smart po kuya. Dahil globe ako nini. Globe ako nini. Kung nini ka. Anyway, live man tabi kita sa DCGB News Online. Worldwide, netwide. Pwede man kamo magpa-shoutout kung gusto manindong magpabati. Sige na, kamo. Para panginunaw. Ano kumusta mga kinaraon tabi nindo? Napasog lamang. Salamat palang kasubago. Susaro namang katawo. Basugo namang kambulalo. Nakatulong plato. Kaya day pa ito madigdata. Nagpanginunaw pa ito. Maray na ugto. Tabi pa di. Sabi ni Pading Jeric Alamil. Oy, paday maray na og tutabi sa imo. May tumong kita sa camera, di. Nabalad kaya ako sa aldaw. Mapagalon mo niyan magsanbiting, talagang tutong mananggad ang tao, ano? Matabaya ang panahon mo niyan. Grabe ang init. Tadtod, grabe ang uran. Dahil mo na masabutan ang panahon. Pangyari sa maaba ka. Ano? Oh. Ay Luwins. Oh, sabi kay ni. Shout out po digdi tahian, Liko Divine ni Ate Van G at Ate Ems. Pasensya na sa spelling kang pangaran mo. Okay lang yan. Basta Luwins, yun na yan. O, listening po dito sa Pinarik, ang isira ko, Pikadilyong Turingan. Kain tayo, masira mo na. Kaso medyo marara, ano. Ako kaya di ako pwede magkaong kimarara. Taba kaso lugad na pig sa suro sa parsapar kuban ngunyan. Ibaad no maglala. Oni pa. Good noon Sir LBB. Shout out sa Aranya family all over the world and Lacandula Drive, Gugun, Legazpi City. From Jerel Aranya.
Sabi ni Uncle Arnel Azores, ragon talaga si Luay. Day, mas maurag ang mga tiyon. Ano? Ang mga tiyon ko, day ko'y padagayang Kuya Nald. Ano? Kung ako man kaninot medyo nakakadakol, so mga tiyon ko, doon sa dusina ka ng maski mag-sign yan. Oy, si Boss Amo Manager, RJ Morada Barrios. Yan. Si attorney. Kumusta na, bro? Ano, kumusta na kita? Orago ng mga kontrata kay ni attorney Barrios. Magayuno ng mga kontrata kay ni Sir. Sana all. Ano? And pa-shoutout live in Taguig City, Metro Manila. Sabi ni RJ Etchemani. Okay, diretso na kita sa tuyong mga pag-uristoryaman lamang. 10 minutos naman sana. Uy, nagtutubod-tabi ka mo mga tugang sa COVID-19 testing. Mapagalon mga tugang. Ano? Sabi dakulo na mga espekulasyon na pag sinipon buda pagtig-abo ka, buda pagtig-kalintura ka Kuya Nal, sabi positive dan sa COVID. May nakasabayan ng gadako na siyempre pa nagbibisita sa mga opisina, lalo na sa mga kampo militar, na siyempre pag nag-news gather kita, may mga required na antigen. May nakasabay ng gadako Kuya Nal, siging abo, aguk-ukot. Nagnunuro pa susipon sa face mask. Tapos medyo kuro kalinturado. Di may sintomas. Nya ko, di interesado ka pang maglaog sa opisina. Pag iriba tayo ni, iyo nga ya, di kung nag-positive nga, di positive. Di sa madaling sabi, handa naman siya kung ano man ang resulta. O di pigduldog sa dungo, may. Dahil man so alunan, antigen man sa nangani, di nag-alat kami ki mga 15 to 20 minutos. O di, iyon na ito so nangyari. Ako suinot na primero. Sir, good news nga negative ka ulit. O di, ako diretso na ako pasiring duman sa tutuyuan ko man na opisina. Di, ako na-curious ba ako, tamuya kung ma-identify, buya ko talagang ma-experience ya, buda mailing, ma-witness, kung talagang tunay, na pag sinipon ka, buda pagtig-abo ka, buda pagtig-galintura ka, matest kang positive sa COVID-19 testing. Ako talaga kang inot, dakula kong nadadangog. Na kapag ika ngaya, tig-galintura, tig-abo o tig-sipon, ma-positive ka sa COVID. Di para paaloy-aloy pa. Titikurabo na itong kaiba kong ito. Luminuwas mga tugang, negative siya sa COVID-19. Kaya, dumana ako nagtubod. Dumana ako nagtubod, Kuya Nal, na bako man nangangahulugan na pag may sipon ka buda may abo ka, may COVID ka na. Ugaring natata na-attribute iyan sa COVID-19. Inapot ko magkanso DOH. Mga simple sa ng mga apot. Minsan kaya, pag naubusan baga kaya kita kipang apot, so mga basic na sa ng mga pigurunan kan tao, na dapat man masimbagan, ninda, maski magpigsasabing ordinaryo na sana, o kung kaya so mga apot-apot na sana, tumanpalan mga tugang, na-witness ko talaga, na kapag pig testing, ay man nangangahulugan na mapositibo ka tulo sa COVID. Kaya kamo mga tugang, kung kamo manahandal, kung sa pag-iling nindo, kamo nakamatik yung mga sintomas na mga siring kayan, ay kamo magandal na magpa-testing. Ay man na problema. Maringani tama iling nindo kung kamo bako carrier. Ako, open ako sa arog kayan. Maski pira pag bisis duldugo ng dugo ko. Okay na okay yan sa ko. Kasi, mas maray nang maisiyan ta, nakita ba ko career, di kita makawagas kan COVID. Yun na ito. Yan. So, anong reaksyon nindo kayan? Ang nagkapira na. Ako ngayon, di ako mapatesting.
Honey sunlight po ito, Kuya, lower. Lowins na nga, lower pa. Grabe talaga. Talagang nasa baba talaga. Lower sana. Ang mga walang face mask po sa tapat na mga bakery, nagpanggap lang na kulang sa isip. Try mo kausapin. Bakit wala sila mask at damit pagtaas? Sasagutin kanila secret. Grabe naman. Kuya, pag nag-swab palan sa dungo ni Senador Relon, dapat ba po cotton buds ang gamiton? Dapat po cotton balls? Ay kamo kaiyan. Di kamo kan magparagiribo kaya na mga maanong kamo sa mga kapwa nindo RJ Echemani, shout out po sa family Echemani dyan sa Villa Hermosa, Rapu-Rapu, Albay. So human sa na ito, tigidukurang ko lang kamo nin padiit-diit. Ako maski kako kang inot niya ako. Pangyari niya ako kay ni. Ang mangyayari pala niya ang mangyayari pala niya ako kay ni mga tugang. Kung ika pala nagsipon mo na abo COVID na, bako. Iba kaya mga tugang ang COVID? O garing, abo ko kaya mag-explikar. So naasihan ko sana. Iba kaya mga tugang ang COVID, nagdi-disguise iyan sa paagi kan mga sintomas na arog kayang. Kaya na-attribute permiso sipon mo na abo mo na kalintura sa COVID. Pero day nangangahulugan na may sipon ka na, may COVID ka na. Kaya day matakot na magpa-COVID-19 testing. Kung negative ka man, di at least lamang, kampante kang pag-uli mo sa pamilya mo, sa mga katrabaho mo, sa mga barkada mo, na day mo sinda magkaurolakitan. Kung mag-positive ka man, at least ma-isolate ka, mabulong ka sa mas lalong madaling panahon. Okay? So sige. Diretso naman kita sa sarotang uro istorya. Nagkapirang mga minuto. Actually, blind item ini. Pero i-reveal ko sa indo. Aram tabi nindo mga tugang. Actually ako, medyo nabigla man ako Kuya Nald sa arog kay ning pangyayaring ini. Pero maray na hapon mo na kay Siram Jason Buebos, asin Rodney Rimpilio sa Bongoran, Uwas, Albay. Digdi sa Legazpi, makonsuelo digdi mga tugang ang laban sa politika. Although, talagang natural na iyan, tanasa demokratiko baga kitang nasyon. So di uni, di ko lamang pag-expect mga tugang na sa sarot tang kinober, may sarong persona na una ta sa ibong, Kuya Nald. Ito pala, nyaon palang duman sa ibong. Posible mga tugang, day lang ugaring ina nagkumpirmar. Ali ini sa probinsya. Pero sabi niya, ako ngaya, mabalik ngaya ako sa Legazpi. Di, kung mabalik sa Legazpi, dakulaon ng pati ang potensyal kay ni. Pwedeng maging kalaban ini mga tugang sa panduang alangkaw na posisyon sa syudad. Sisingon yan ng nasa presenting Vice Mayor kan Legazpi. Bako si Vice Mayor Bobby Cristobal. Inda sana mga tugang kung malawos. Ining maging kalaban. Pero sa pagkukuberta sa mga istoryang ito, ngunyan ko lang talaga siya nailing. Nabigla talaga ako Kuya na. Patay ni pating politikong ini, gwapo pati. Maputi-puti. Maamot. Maamoton. Pero si Aida Jacob, watching from Purokdos, Kilikaw, Daraga, Albay. Si Gina Ocampo Andes. Yan, good afternoon po. Si Christy Conda watching right now from Ilawod 3, Daraga, Albay. And watching po dito sa Ginubatan. Wapuhon ito. Ngunyan, nailing ko na siya. Nyaon palan siya duman sa ibong. Nagpapailing naman siya, nagbuburo barangay naman palan siya. Ako nabigla talaga ako, ini talagang personang ini, matibay man ini. Ngunyan, ang istorya talaga sa politika, sa grupo, day talagang permanente dyan. Tauna ko, madalagan ito sa ibong. Ngunyan,
iyo palan itungon yan, an madalagan man daa, iilingon ta na sana sa filing of candidacy. Abotang i-preempt ang mga bagay-bagay baga. Oh. Pero ipailing ko tabi ni sa indo mga tugang na nakuha tang litrato. Sige daw tabi. Oh. Nailing nindo yan? Sabi yan na nang may sunod na ikasal. Dahil pa man siya nagkumpirma mga tugang kung noarin ay kung anong posisyon ng dadalaganan. Pero una ko talaga ayun man sana yan. Mga date lang iyan na segue. Mag-restore yan sana kita kayo sa mga masunod na daw. Okay na tabi, Chad. Okay na yan. Iyo man sana. Talaga kaya, ako nabigla talaga ako duman. Ang apod sa iya, BM, duwa bagang klase ang BM, Kuya Nald. Board member, buda vice mayor. Indak kung sa Indoman madalagan. Pero ang sabi niya, mabalik ngaya ako mga tugang, digdi sa Legazpi. Yan, atid-atido na sa nanindo. Pero ang mga espekulasyones, mga nagsasanga-sangang mga oro-istorya, mga churochismi sa palibot, makukumpirmar ang gabos, buda mapapahimuti ka ng gabos pag nag-filing na ning kadidasi. Pero sa ibong mga tugang kansiring kaya na ipinagtapik ta, pairarumon taman ang satuyang mga pag-iisip, ang satuyang mga logical minds na pinag-aapod. Sa pagdaralagan ba kan mga politiko ini sa kung ano pa man ang mga klaseng posisyon, ano ang pwedeng maging futuro takayan. Pag ururunan tayan, kapag nagbukas na ang Desisyon Bicol 2022, nakita man ang matukao. Sagkod sa na dyan kita, iyan, pigdit di itaman sa na yan. Iyan, so nailing ta. Iyo, so nailing ta. Dahi ta na ipagpapara anong so, anon ta pa, dahi na. Basta yan nailing ta. Daing permanente sa politika, ngunyan kitang mga tao. Ano na ang mangyari kan sa tuya? Ano dapat ang piliun ta? Ito ang mas ararom. Kuya nagparahat sing po ta nakalaog sa dungo so sinap ng maluto. Maray ay. Sige, yan tabi mga tugangan mga dagdag pang istorya. Istoryang Panginunaw. Ini po mga tugang ang sa indong amigo sa radyo. Sabi ni Baba, may tumon ngayang pandok mo sa live. Pasensya na Baba, nainitan kaya ako. See you later. O ngunyan na, so number ko, pwede nindo akong apudan ngunyan o po apod-apodan sa pagprograma. Pagkatapos kang programa, pwede nindo akong apudan bako sa programa. Ay, basta. Pwede nindo akong apudan sa importante sana. Pero kung so, madurudate kayo. Dahil graduate na kita dyan. Yeah. Okay, so salamat. Maray na hapon tabi sa Indoga Boss. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na!
I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa DCGB, 1:04 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa mga dagdag pang bareta, aminado ang Department of Health na sarong dakulang hagyat sa inda ang pagsunod kan mga ospital sa pagsumitir kan sa inda mga COVID-19 data sa tamang oras. Sigun kay Yusek Maria Rosario Vergere, na sa makusog na pinagigibukan DOH, ang pangungulekta kaininin mga datos sali sa mga ospital, alagad talagang dai talaga nasusunod kan mga ospital, clinics, asin mga laboratories ang pagsumitir sa tamang oras nin sa inda mga emergency room data. Inisigun kay Vergere ang rason kung natatapirming nagkakaigwaning kakulangan o inadequacies ang sa indang reporting system. Tinawan doon kan health official na daisinda nagkukulang sa pagtataonin pagirumdom sa mga ospital na ini na isumitir ang mga datos may kinaaraman sa indang emergency room admissions. Yan ang mga dagdag na bareta. Ali sa DCGB Newsbase, ako po si LBB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand,